hais lus nyob rau hauv xov tooj cua Hmoob Minnesota, yog ib tug uas hais lus nyob rau hauv txhua tus niam txiv los niam tsev txiv tsev hu tuaj ua tsuas qhuas thiab txhawb thiab hais tias khaws tau luag cov lus coj mus keeb ua neej los yog coj mus pab rau lawv, pab rau tus kheej thiab ua rau lawv pom txoj ncauj ke yuav muab lub hauv paus neej rau yav tom ntej. Mas kuv kuj paub nws npaum no ntau tshaj no tiam sis lub sij hawm tsis txaus ces hais txij li no xwb. Yog ib tug uas nyob rau peb lub zej lub zos no ib tug tub txawj tub ntse, ib tug tub lag tub luam, ib tug tub paub tab hauv peb lub zej lub zos no, nej nrog kuv peb npauj tes tos txais tij laug Txawj Vam Yias Thoj. Thank you, thank you. Ua tsaug na. Lawv hais kuv tias koj muaj ib no ib xuab moos liam no. Tej siab ntev, kuv qhov speed yog peb plaub daim tiam. Kuv saib saib na poj niam tsis nyob qab li, kuv nqa tau daim fighting fish tuaj xwb ces kuv mam hais na. Zoo siab, cov ywg cov npawg yawg txhua tus zoo siab tias nej yog ib co muaj peev xwm, nej yog ib co tshaj lij, nej yog ib co lub zog loj. Kuv thov qhuas tias nej yog ib co yuav coj peb Hmoob, nej muaj ib feem ntawm cov yuav coj peb Hmoob lub koob lub npe mus rau yav pem suab, mus kom nrov thoob plaws rau ntiaj teb, nej yog ib feem no. Nej ib feem ntawd ces cov no yog cov feem yuav coj tau ces los ntawm nej cov yawm suab, yog los ntawm nej cov no uas yeeb yaj kiab. Yog qhov no kuv thov qhuas nej thiab ua nej sawv daws tsaug. Dhau ntawd los peb tsoom phooj ywg txhua tus cov npoj yaig, liaj dab los yog kwv neeb hais kuv tias Txawj Vam Yias xav kom koj tham tuaj tham mus ntsis txog kev motivation rau peb cov npaj rau lub neej yav pem suab. Ces kuv tsis paub hais tias kuv yuav motivate tau nej li cas, rau qhov kuv yog tub lag tub luam. Ces cov kuv hais rau sab kev lag kev luam es nej mam muab txhais coj mus rau sab kev ua yeeb yaj kiab, rau sab ntawd. Kuv ntseeg tau hais tias peb ua dab tsi yog los ntawm peb lub siab lub ntsws, yog los ntawm peb txoj kev ntshaw, yog los ntawm peb txoj kev xav npaj rau lub neej yav pem suab. Tus neeg txom nyem, nws yeej tsis khwv. Tus neeg poob qab, nws yeej tsis muag. Tus neeg tsis txawj, nws yeej tsis kawm. Na, ces li ntawd nej yog cov yuav, nej yog cov xav kawm. Ces kuv ntseeg tau hais tias peb yim kawm mas peb yim txawj, peb yim xauj mas peb yim pom, peb yim nrhiav mas peb yim tau, peb yim tuav ntawm tes ces peb yim ntseeg xwb. No yog txoj kev peb npaj, tsis hais nej cov ua yeeb yaj kiab, tsis hais peb cov ua tub lag tub luam, peb txoj kev ua neej. Ces kuv ntseeg tau hais tias nim no yog yim kawm ces yim txawj los yim ua ces yim paub na. Tsis yog ib tug tib neeg cia li sawv tsees los ua yeeb yaj kiab, nej yeej nyiam tiag tiag, nej yeej xav ua tiag tiag, nej thiaj ua tau npaum li no lub xyoo. Kuv twb pom nej cov no ua tau ntau lub xyoo, kuv yog cov saib, nej yog cov ua. Yuav kom kuv txawj li nej kuv tsis txawj thiab, tiam sis kuv yog tus nyiam saib nej. Kuv yog tus nim no ib tug nim no txhawb nej cov tub lag, nej cov uas ua yeeb yaj kiab, cov kuv yam suab li cas. Ces nyob ntawm peb txoj kev ua lag luam ces peb hais li no, thaum koj pom ib tug tib neeg, nws lub neej vam meej, koj txhob ntshaw nws lub neej vam meej xwb, koj yuav tsum ntshaw nws txoj kev khwv thiab, yuav tsum ntshaw nws txoj kev tsaus ntuj thiab, yuav tsum ntshaw nws txoj kev quaj thiab, yuav tsum ntshaw nws txoj kev tu siab, yuav tsum ntshaw nws txoj kev poob tsag, mas koj thiaj yuav tau nws txoj kev vam meej. Ces yog tias peb xav tau nws txoj kev vam meej xwb es peb tsis ntshaw nws txoj kev mob, txoj kev tu siab, txoj kev quaj, ces peb yeej tsis vam meej li nws ib zaug. Nej muab xav hais tias nyob li ib tug tib neeg muaj nyiaj, nws yuav cas thiaj muaj nyiaj? Nws tsis yog pw muaj nyiaj. Tus neeg nws yim muaj mas nws yim ua. Tus neeg nws yim txawj, nws yim kawm tiag tiag. Txhob xav hais tias nim no tij laug nkawd ua tau lub lab no na, nkawd cia li sawv nag hmo los ua na, xyov nkawd twb ua puas tsawg xyoo thiaj los tau lub no rau peb siv. Txhob xav hais tias nej cov yeeb yaj kiab nej ua tau yeeb yaj kiab nej ua nag hmo tau lub no. Kuv twb pom nyob rau Florida ua tau peb lub xyoo. Kuv twb pom nej ua ib co ua tau siv tsheej phaum lub xyoo npaum ua tias. Qhov no nej ntxhais tau tib yam rau txoj kev ua lag luam no, ntxhais tau tib yam rau txoj kev vam meej. Ces kuv zoo siab na, kuv vam thiab cia siab tias nej yuav khaws txoj kev ua yeeb yaj kiab no rau peb cov uas tsis ua, nej yuav khaws ua rau rau siab ua, coj peb poob lub koob lub npe mus rau yav pem suab, Hmoob yeej coj tiag. Kev thuav peb poob lub koob yog yeeb yaj kiab, yeeb yaj kiab thiaj coj tau mus rau kauj rau tom ntej. Ces nej yog cov yuav coj peb mus rau kauj rau tom ntej. Kuv vam thiab cia siab thiab peb cov ntawm no tsis ua na, leej twg yog cov tsis ua yeeb yaj kiab, tsa tes saib. Kuv noog nej, hmo no nej puas zoo siab tias peb tuaj ntsib ib co nav xej lawv ib co tub cov ntxhais no muaj peev xwm tiag tiag, peb cov tsis ua, nej puas zoo siab? Zoo siab ua tes na, peb zoo siab tiag tiag. Tsawg tsawg zaum peb twb tau pom nej os. Tsawg tsawg zaum peb twb tau pom nej coob li no tag nrho, ces peb yog cov zoo siab peb tau pom nej, kuv los zoo siab kawg nkaus thiab. Es thaum kawg kuv hais li no rau peb ib tsoom pog yawg txhua txhua tus, muaj yeem rau rau siab na, peb ntshaw npaum li cas ua npaum li ntawd. Peb ntshaw npaum li cas ces muaj yeem ua npaum li ntawd xwb ces yeej muaj hnub peb tau peb qhov. Rau qhov tus neeg nws vam meej, nws tsis yog ua ib zaug vam meej. Xyov nws ua los puas tsawg zaus thiaj vam meej. Twb nej twb pom Jackie Chan ne, raug mob los puas tsawg zaus yog ua li pog tawm twb hnov tshaj hais ne, thaum tsis txawj ces yuav tau kom raug li. Ua yog, ces tom qab nws tau tsis raug los nws kuj raug lawm thiab, rau qhov tias nws yus yog kev ua kawm tiag tiag. Ces kuv zoo siab tias peb cov pog yawg sawv daws nej tuaj hmo no yog yuav tuaj sib koom siab tiag tiag. Kuv lo lus kawg rau nej, kev koom tes yog qhov vam meej ntawm peb txhua txhua tus. Peb cov tub lag tub laum los peb yuav txhawb nej, tiam sis nej los nej yuav txhawb peb thiab, peb thiaj mus tau na. Yog li leej twg xav ua movie ntxiv tom ntej, nej tsa tes hab. Nej tsum tsa tes tag nrho mas kom tsis tsa li. Yog qhov no thiaj cov yuav ua movie ne, hmo no twb tham ua movie xwb, kuv nug ces ho tsa ob peb tug xwb. Xij, ces muaj yim qhov kuv nug mas yus no, yog xav ua rau tom ntej na, peb twb hnov tau ob peb tug tham lawm na, ces yog peb yuav ua li cas? Yog yuav ua kom zoo zoo tom ntej na, yog rau qhov tias peb koom siab, peb koom siab, peb koom zog, peb koom tswv yim, peb koom hom phiaj, mas peb twb tau qhov final product. Peb ua movie lag luam tej yam, we work with the end product in mind. We work with the end product in mind, mas peb thiaj ua tau. Peb twb tsis pom lub zeem muag tod peb mus qhov twg na. It doesn't matter where we go, right? We have no destination na. Yog peb tsis muaj destination ces peb mus qhov twg los yeej tsis ua cas li os. Qhov twg los yeej yog tag nrho, right? Tiam sis yog peb muaj hom phiaj na, no mas peb thiaj paub tias peb mus txog qhov twg, peb thiaj measure tau. So congratulations and thank you so much. No zoo siab tau ntsib nej.